Hello, my name is Britta Wagner. I'm the German ambassador to Ethiopia and to the African Union. Guten Tag, ich bin Britta Wagner, die deutsche Botschafterin in Äthiopien und bei der Afrikanischen Union. I hope you will all enjoy Ambassador TV show at EBS. ዓለም ወደ አንድ መንደር እየተለወጠች ነው። My name is Sonia Highland. Meu nome é Luiz Eduardo Pedroso, the ambassador of the Netherlands to Ethiopia. ሀገራት ከሀገራት ወዳጅነታቸውን ለማጠናከር በንግድ በባህልና በህዝብ ለህዝብ ለመቀራረብ ዋነኛ መንገድ ኤምባሲዎች ናቸው። አምባሳደር ሳምንታዊ አዝናኝና መረጃ ሰጪ ቴሌቪዥን ፕሮግራም በሀገራችን የሚገኙ ኤምባሲዎችና አገልግሎታቸው ስላመሰራረታቸው ነፃ ትምህርት የሥራ ዕድሎች ቪዛ አሰጣጥና በሌሎች ጉዳዮች ዙሪያ ትኩረት አድርጎ በአማርኛና በእንግሊዝኛ የሚቀርብ በሺ ሚዲያና ኮሙኒኬሽን ተዘጋጅቶ በebstv ብቻ Hello, ambassadors. All right. We coming to you next time, ambassadors. Ambassador. Welcome, Ambassador, to the Ambassador TV show, Ambassador Britta Wagner. Can you please tell us how was እንኳን ወደ አምባሳደር ቲቪ ሾው በደህና መጡ። በመጀመሪያ በኢትዮጵያና በአፍሪካ ህብረት የጀርመን አምባሳደር እንደሆኑ ሲነገሩ ስሜቱ እንዴት ነበር? በጀርመን የኢትዮጵያ አምባሳደር ከሆኑስ ምን ያህል ጊዜ ነው? For 2.5 years. I came in August 2017. እንግዲህ ወደዚህ ከመጣ 2 ዓመት ከግማሽ ሆኖኛል። ወደዚህ የመጣሁት በነሐሴ 2017 ነው እና መምጣት በጣም ፈልጌ ነበር። ከምርጫዎቼ ውስጥ ዋናው ነበር። ወደ አዲስ አበባ እንደምዘዋወር ስሰማ በጣም ተደስቼ ነበር። ወደ አፍሪካ ወደ ኢትዮጵያ የጥንት ታሪክ ወዳላት ሀገር መምጣት ፈልጌ ነበር እና እጅግ በጣም ተደስቼ ነበር። So I was really very pleased. ወደ አዲስ አበባ ከመምጣቱ በፊት ስለ ኢትዮጵያ የነበረው ግንዛቤስ ምን ይመስላል? Well, I heard from colleagues who had been posted here about the እዚህ መጥተው ከነበሩ የሥራ ባልደረቦቼ ስለ መሬት አቀማመጥ ውበት፣ ስለ ጥንታዊ ባህል፣ ስለሚያማምሩት ቤተክርስቲያናት ስለሰማው በእርግጥም ለመምጣትና ለማየት የሚያጓጓ ነበር። በዛውም ደግሞ ዓለም አቀፋዊ ግንኙነት ላይ እሰራ ስለነበር እና በተጨማሪም ከአፍሪካ ህብረትና ከሁሉም የአፍሪካ ግዛቶች ጋር መስራት ስለነበረብኝ መምጣት ይኖርጆ ነበር። In principle all the African states, so that was also which made the post very attractive. ክቡር አምባሳደር እስቲ በጥቂቱ ስለ ጀርመን ይንገሩኝ። ጀርመን ምን ትመስላለች? Well, Germany is a country really in the center of Europe. ጀርመን አውሮፓ መሃል ላይ የምትገኝ ሀገር ነች። 9 ጎረቤት ሀገሮች አሉን። እና ምንም እንኳን እንደ ኢትዮጵያ ትልቅ ባትሆንም ማለቴ አውሮፓ ውስጥ አብዛኞቹ ሀገራት በጣም የተቀራረቡ ናቸው እና ብዙ ጎረቤት ሀገራት አሉ። We have a lot of neighbors. Germany is about geographically about the third of the size of ጀርመን በመሬት ስፋቷ የኢትዮጵያ 1/3ኛ ናት። 360 ስኩዌር ኪሎ ሜትር ስፋት አላት። 80 ሚሊዮን የሚጠጋ ህዝብ አለን። ብዙ ጫካዎች አሉ። ጀርመን በጫካዎቿ ትታወቃለች። For its forests. We are a federal country with 16 federal states. 16 ግዛቶች ያሉ የፌደራል ሀገር ናት። ብዙ ነገሮች አሉ። የባህር ጠረፍ አለን። የአልፕስ ተራሮችንም አሉ። እንዳልኩት ብዙ ልዩ ነገሮች አሉ። ጀርመኖች ከሌሎች ሀገራት ህዝብ ጋር ሲነጻጸሩ ቀለል ያሉ ሰዎች አይደሉም። ግን ጎብኚዎቻችንን በወዳጅነት ስሜት ይቀበላሉ። Well, Germans maybe not as easygoing as some other countries, but I think pretty much still open and friendly also to foreigners who come. Well, let's not forget about the fact that German በሳይንቲስቶች የተሞላች ሀገር መሆኗ የማይረሳ ነው። Very much so. Very much so about science, but also እውነት ነው። ብዙ ሳይንቲስቶች ጸሐፊዎችና ገጣሚዎች ያሉበት ሀገር ነው። We have very important and very famous poets and authors indeed, yes. Definitely. So in your stay, I think it's about 2.5 years in Addis. 2 ዓመት ከግማሽ የሚሆን ቆይታው በኢትዮጵያና ጀርመን መካከል ያላቸው መመሳሰል ምን ይመስሎታል? Addis and in Germany. Well, the similarities are, I mean, we are all humans, we are all human beings. በዋናነት ሁላችንም ሰው መሆናችን ነው።
ሌላም ብዙ የሚያመሳስሉ ነገሮች አሉ። ሰው እንዲያከብረን እንፈልጋለን። ኢትዮጵያውያንም እንደዛው ሌሎች ባህሎችንም ማወቅ እንፈልጋለን። ይህ እዚህ የሚያየውት ነገር ነው። But we are also curious to know about other cultures. I very much found that here too. ሰዎች ከየት እንደመጣው ስለ ሀገሬ ማወቅ ይፈልጋሉ እና የሚያመሳስሉ ነገሮች አሉ። ተፈጥሮና የመሬት አቀማመጡ ላይ ብዙ ልዩነቶች አሉ። ግን ዲፕሎማት መሆንና ብዙ ሀገራት መሄድ ደስ የሚለው ለዛ ነው። የተለያዩ ባህሎችን፣ ቋንቋዎችና ተፈጥሯዊ ውበት ማየት ይችላል። That's the charm of being a diplomat and traveling to a lot of countries, just seeing different things and experiencing different cultures, different food, different landscapes, different languages and all of that. ወደ ቀጣዩ ጥያቄ መርተውኛል። በዚህ ቆይታው የወደዱት የኢትዮጵያ ባህልስ ምንድነው? That's a difficult question. And it's also difficult to say because Ethiopia is so diverse that makes ከባድ ጥያቄ ነው። ለመመለስ ይከብዳል። ምክንያቱም ኢትዮጵያ ብዙ ባህል ያላት ሀገር ናት። በሰሜን የሰሜን ተራሮች አብያተ ክርስቲያናት አሉ። ወደ አፋር ዳሎልም ዳናኪል ሄጃለሁ። በጣም የሚገርም ነው። ወደ ደቡብም አርባ ምንጭም ባሌን ጎብኝቻለሁ። የተለያዩ ናቸው። ሁሉም ውብ ነው። ግን እነዛ ቦታዎች አልልኩም መሰለኝ። አዎ በጣም ተሰማኝ። አዎ የራስ ሀገር ሲሆን ብዙም አትጓዝም። Definitely. So within these 2 years you actually have been to different places which በሁለት ዓመት ቆይታው ብዙ ቦታ ጎብኝተዋል። ጉዞ የሚወዱም ይመስለኛል። I think you're very fond of traveling too as a person. Very much so because it enriches you seeing በጣም አዎ አዳዲስ ቦታዎችን ማየት ደስ ያሰኛል። ተፈልፍለው የተሰሩ አብያተ ክርስቲያናትም በጣም የሚደንቅ ነው። Apart from your traveling experiences here in Ethiopia, you've traveled ኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ ቦታዎች እንደተጓዙ ነግረውኛል። በጣም የወደዱት የትኛውን ነው? So far as part of your stay, probably you could also mention about the food, the culture. The food, I like the food, but I have to admit maybe not every day, but I do like it. ምግቡን ወድጄዋለሁ። በየቀኑ ባይሆንም ምግቡ ደስ ይለኛል። እንጀራ ወዳለሁ። በተለይ የጾም አትክልት ምግቦችን ወዳለሁ። ሽሮ ደስ ይለኛል። I do like the culture what really struck me when I came. በጣም የወደድኩት ባህል ደግሞ ውብ የሆኑት የባህል አለባበሶች ናቸው። አሁንም ድረስ ያለ ባህል ነው። ሰዎች ይወዱታል። ሴቶች ወደ ቤተ ክርስቲያን ሲሄዱ የሚያምር ቀሚስ አድርገው ሳይ በጣም ደስ ይለኛል። ደስ የሚል ባህል ነው። It's a tradition that is living. I mean people are carrying these clothes. I mean the women with their beautiful dresses when they go to church or to festivities. I find it's very beautiful and I always say try to keep that alive. That is really a heritage that you have. Well and then of course music. I like this. በተጨማሪ ሙዚቃ ኢትዮ ጃዝ ከሌላ ሀገር የሚመጣ ሰውን የሚያስደስት ነው። Yeah, when one comes from outside one can really like and cherish. Well, Germany is in its actual present manner after the Second World War. You might know ጀርመን በአውሮፓ የምትገኝ ፌዴራሊስት ሀገር ስትሆን አሁን ወዳለችበት ሁኔታ የመጣችው ከሁለተኛው ዓለም ጦርነት በኋላ ነው። ከጦርነቱ በኋላ ሁለት የጀርመን ግዛቶች ነበሩ፣ ምዕራብና ምስራቅ ጀርመን። ይህም ጦርነቱን ተከትሎ የመጣ ነው። ሀገራችን ተከፍላ ነበር። በ1990 ጀርመን ወደ አንድ መጣች። ይህም ለሁላችንም ደስታ ነበር። ከዛ በኋላ ከባድ ጊዜ ነበር። ግን ሀገራችን ወደ አንድ በመምጣቷና የዛን ጦርነት ውጤት መኖር ስላልነበረበት ደስ ብሎናል። Our country could come together again and that we didn't have to face the consequences of that war anymore. Definitely. When we talk about the country, obviously we have to also talk እስቲ ስለ ባንዲራው እናውራ። የባንዲራው ቀለም ምንን ይወክላል? በቀኝ በኩል ያለው መሰለኝ። Well, I will even though it's not that easy because you can see it's the እሺ ግን ቀላል አይደለም። ምክንያቱም እንደምታየው ጥቁር ቀይና ቢጫ ነው። As a coat of arms, the colors at least wherever you look you can መሃል ላይ ንስር አለ እና መለያው ነው። ቀለማቱ ትርጉማቸው ብዙ ነው። እነዚህ ቀለማት በመጀመሪያ በ19ኛው ክፍለ ዘመን ላይ በተደረገ የነጻነት ትግል ጥቅም ላይ ዋለ ነው። Kind of a independence movement in the 19th century during the wars there was one of the movements took this flag ከትግሎቹ አንዱ ይህን ባንዲራ ይጠቀም ነበር። ከዛ በመጀመሪያው የጀርመን ዲሞክራቲክ ፓርላሜንታሪ ግዛት በ1948 ጥቅም ላይ ዋለ።
parliament and state in 1848, and then it was changed again. ከዛም ተቀየረ እንደምታውቀው በናዚ አገዛዝ ወቅት የነበረ ባንዲራ ፍጹም የተለየ ነበር ከሁለተኛው የዓለም ጦርነት በኋላ ጀርመን እንደ አዲስ ስትመሰረት ይህን ባንዲራ እንደገና መጠቀም ጀመረ After the Second World War, when Germany was kind of re-established as a sign that ይህም ወደ ዲሞክራቲክ ለመምጣት ያለንን ፍላጎት ለማሳየት ስንል የተደረገ ነው ምክንያቱም ከመጀመሪያ ይህ ባንዲራ የሚያያይዘው ከዛ ጋር ነው attached or attached to this flag. Very well, very well. So let's strike back over the past few decades or, of course, a few hundred years. Can you please tell us about the ወዳለፉት 10 እና 100 ዓመታት እስቲ እንመለስ ኤምባሲው እንዴት እንደተመሰረተና በአሁን ሰዓት ምን እየሰራ እንደሚገኝ ይገሩ በኢትዮጵያ የጀርመን ኤምባሲና የአፍሪካ ህብረት የሚሉን ነገር ካለ እስቲ ይገሩ Well, yes, this embassy has been established more than 100 years ago. The land ይህ ኤምባሲ ከመቶ ዓመታት በፊት የተመሰረተ ነው መሬቱ በአጼ ሚኒሊክ ለጊዜው የጀርመን ገዥ የተሰጠ ነው ከመሬቱ ጋር በተያያዘ ብዙ አላማዎች ነበሩ ግን ከጀርባው ግፊትም ነበረው I mean it was very generous of course that we were granted this land but on the other hand there was some kind of ምክንያቱም ይህ አካባቢ ከአዲስ አበባ ውጪ ነበር ስለዚህ ኤምባሲውን ለመመስረት ወደዚህ የሚወስደውን መንገድና ስትመጣ ያየውን ወንዝ የሚያሻግር ድልድይ መገንባት ነበረብን ስለዚህ በተወሰነ መልክ ከተማው ግንባታ ላይ እዚህ አካባቢ አሻራችንን አሳርፈናል over the river that is very close by so in a way we also developed the city a little bit in this area and then we ከዛም ኤምባሲና የመኖሪያ ቤት ገነባን የሰራው እዚህ የሚኖር ጀርመናዊ አርኪቴክት ነው ይሁንና ህንጻው ጥራት ብዙም አልነበረውም ከአመታት በኋላ በድጋሚ ገነባ ነው የበፊቱ ህንጻ አሁንም አልፎ አልፎ ግቢ ውስጥ ይገኛል obviously the quality of the building was not that good so we reconstructed in the 30s so some of the building you still here see on the compound date back to the 30s That's way far. So what are the current major works right now? ረጅም ጊዜ ነው በአሁኑ ሰዓት ኤምባሲው ስለሚሰራቸው ስራዎች እስቲ ይንገሩ Well, the embassy, Germany and Ethiopia has, as I said, long-standing relations and have always been good, and the relations have never been interrupted. ጀርመንና ኢትዮጵያ ረጅም ጊዜ ግንኙነት አላቸው እናም ተቋርጦ አያውቅም በአሁኑ ሰዓት እየሰራን ካለናቸው ነገሮች አንዱ የኢኮኖሚ ትብብርና ልማት ነው concern on the one hand economic cooperation and development and on the other hand and it's somehow linked also በሌላ በኩል ደግሞ ተያያዥነት ያለው ለውጡን የመደገፍ ስራ ነው በአሁኑ ሰዓት እየደገፍ ነው ያለው የለውጥ መንገድ ደስ የሚል ነው የተጀመሩትና ቀጣይነት ያላቸው ለውጦች ለዚህ ሀገር ስኬት እንደሚያመጣ እናምናለን started and that are still going on and we wish this country that they will be successful but as I said our እንዳልኩ የልማት ትብብርን አመታት ያስቆጠረ ነው ከ60ዎቹ ጀምሮ በልማት ትብብር እየሰራን ነው አሁን ላይ በተለይም ባለፈው 10 ዓመታት ጀምሮ የተወሰኑ ዘርፉ ላይ አተኩረናል ይህም ግብርናና ትምህርት ናቸው We are focusing on certain areas within our development cooperation which is agriculture education and mainly technical and vocational training and then also በተለይም ቴክኒካል የሥራ ስልጠናዎች ላይ እንሰራለን በተጨማሪ በባዮ ዳይቨርሲቲ የተፈጥሮ ሀብትን መንከባከብ እንዲሁም የሥራ ስልጠናዎችን ያማከሉ የሥራ ፈጠራዎች ላይ ፕሮግራሞች አሉ ምክንያቱም ይህ ሀገሪቷ የሚያስፈልጋትና መንግስትም የሚደግፈው ስራ ነው also have a new program that is really geared at creating jobs because this is what Ethiopia needs and what the government really wants to do in order to give the youth in this country a perspective. ይህም ለወጣቱ የወደፊት አላማን የሚፈጥር ነው እነዚህ ዋና ዘርፎች ናቸው እንጂ ሌሎች ነገሮች ላይም እንሰራለን ለምሳሌ የባህል ዘርፍ እንዲሁም ኢኮኖሚ ላይ የሁለቱን ሀገራት የኢኮኖሚና የንግድ ግንኙነት ለማሻሻል እንሰራለን we have an economic section which tries to improve and foster relations between our two countries and the economic and trade areas and of course በተጨማሪም እንደማንኛውም ኤምባሲ የህግና ቆንስላ ጽሕፈት ቤት አለን ብዙ ኢትዮጵያውያን እንደሚያውቁት ቪዛም እንሰጣለን ስለዚህ ለብዙ ሰው ከኤምባሲው ጋር የሚያገናኘው ዘርፍ ይህ ነው so that's for many of you
sometimes, well, not for many, but sometimes that's the first contact you might have with the embassy. Very well, Madam Ambassador. How about we talk about the bilateral ties between በኢትዮጵያና Ethiopia and Germany? ጀርመን መሃል ስላለው የሁለትዮሽ ግንኙነቶች እናውራ። በተለይ ዋናዎቹ የንግድና ኢንቨስትመንት ግንኙነት አሁን ላይ ምን እንደሚመስል የተፈራረሙት ውሎች ካሉ እስቲ ስለሱ ይንገሩ። Well, one of the latest, I think, has been, for example, between a memorandum of understanding. በዋናነት የሚጠቀሰው በቮልስዋገንና በንግድ ኢንዱስትሪ መሃል የተፈራረሙት ስምምነት ነው። ይህም በሀገር ውስጥ ዘመናዊ ማጓጓዣን ከቮልስዋገን ጋር በማቀናጀት ለማሳደግ ያለመ ነው። ቮልስዋገን በሁሉም ሰው ስለሚታወቅ ትልቁ ነው ብዬ አስባለሁ። I think this is an important one because Volkswagen also everybody knows. But what I would like to mention is that we just finished yesterday a 2-day meeting of a so-called joint ministerial commission. So there were members of ሌላው ደግሞ ትላንት የሁለት ቀናት ስብሰባን ከተወጣጡ ሚኒስትሮች ጋር አድርገን ነበር። 5 ከጀርመን የመጡ ሚኒስትሮች እዚህ ከሚገኙ የኢትዮጵያ አቻዎቻቸው ጋር ምክክር አድርገዋል። ከፕሮግራሙ መጀመር በኋላ በ5 ቡድን የተከፋፈለ ጥልቅ ምክክር ሲካሄድ ነበር። የመንግስት ሰራተኞችና የንግድ ምክር ቤት ሰዎች ተካፍለዋል። ከውይይቱ አንዱ ሐሳብ አዳዲስ ፕሮጀክቶችን በጋራ ለመስራት የሚያስችል ሐሳቦች ላይ መምከር ነበር። ይህም ትልቅ እርምጃ ነው። ከአንድ ዓመት ተኩል በፊት ይህንን ስብሰባ ለማድረግ አቅደን ነበር። ያሁኑ እዚህ አዲስ አበባ የተደረገው የመጀመሪያ ነበር ማለት ነው። We have agreed to have such a joint ministerial commission about 1.5 years ago, and this now was finally the first meeting that we held here in Addis. So, it's a very beautiful. በጣም የሚያምር ቦታ ነው። Yes, it's a lovely place. Yeah. በጀርመን ኤምባሲ ግቢ ውስጥ ይገኛል። Yeah, it's very beautiful. So, please tell us your role here at the. በጣም ውብ ነው። በኤምባሲ ምን እንደሚሰሩ እንገሩ ራሱን ያስተዋውቁልን። Yes. Hello everyone, my name is Stefan Wendt. ሰላም ስሜ ስቴቨን ቤንት ይባላል። የጀርመን ኤምባሲ ዋና ጸሐፊና የኢኮኖሚ ባህል ክፍል ኃላፊ ነኝ። አዲስ አበባ ውስጥ ለ3 ዓመት ከግማሽ ያህል ቆይቻለሁ። በጣም ወደዋለሁ። And I still love it. Nice. So what did you find really interesting within the በ3 ዓመታት ምን የሚወዱት ነገር አገኙ? በኢትዮጵያና ጀርመን መሃል ያገኙት መመሳሰልስ ምንድነው? Yes, you know, as probably most of the people still very እንደ አብዛኛው ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ በተደረገው ለውጥ ተገርሜያለሁ። ላለፉት 2 ዓመታት ሁኔታዎችን ስታዘብ ነበር። ከዛ በፊት የነበረውንም አይቼዋለሁ። የዚህ አይነት ለውጥ በጣም ለየት ያለና ደስ የሚል ነው። Of course, I've seen the situation before, so being part of this kind of transition was very unique and is still very impressive and interesting to follow. Yeah, that's interesting. So you're focused also on the ደስ ይላል። በቪዛ አሰጣጥና የነጻ ትምህርት እድል ላይ የሚሰራሉ አይደል? Well, yes, since I'm covering the economic section, I've lots of የኢኮኖሚ ክፍል ውስጥ ስለምሰራ ከቪዛ ጠያቂዎች ጋር እገናኛለሁ። በተለይም ከጀርመን ጋር የኢኮኖሚ ግንኙነት ካላቸው ሰዎች ጋር በቪዛ አሰጣጥ ዙሪያ እርዳታ ሰጣቸዋለሁ። or want to establish such kind of ties to Germany to assist them getting a visa. Yeah, so like I'm sure our audience would love to know how they can get visa to visit Germany. It could be through እርግጠኛ ነኝ ተመልካቾቻችን ስለ ቪዛ አሰጣጥ ማወቅና ወደ ጀርመኒ በነጻ የትምህርት እድል ወይ ሌሎች መንገዶች መሄድ ይፈልጋሉ። አሰጣጡ ምን ይመስላል? So we as the German embassy here in Addis Ababa, we strongly encourage you to የጀርመን ኤምባሲ የቪዛ ጥያቄ ሰዎች እንዲያቀርቡ ይጋብዛል። ሁሉንም መረጃ ኢንተርኔት ላይ ማግኘት ይቻላል። ለወኪል ወይም መጠየቁን ለሚሞላ ሰው መክፈል አያስፈልግም። or for someone filling out the sheets for you, you can just go online on our homepage. You will find all the information for all travel. ኢንተርኔት ላይ ድረገጾቻችንን በመጎብኘት ሁሉንም መረጃ ማግኘት ይቻላል። ለሁሉም የጉዞ አይነቶች መረጃዎች አሉ። ቪዛ መጠየቅን ደግሞ እናበረታታለን። በአሁኑ ሰዓት ወደ 4000 የሚሆኑ የቪዛ ጥያቄዎች በአመት እናስተናግዳለን። ከዚህም አብዛኞቹ ተቀባይነትን ያገኛሉ። Tell you that the majority of the applications are successful. Yeah. Okay, so I think people really need to know the exact routine to follow because you know it's better to አዎ እንደዚህ ያየን ግልጽ አሰራር ጥሩ ነው። ሰዎች በህጋዊ መንገድ እንዲጓዙ ይረዳቸዋል። ኤምባሲዎችና ህዝቡ አንድ ላይ መስራት አለበት። አምባሳደር ሾድል ሊሆኑ እየሰራ ነው። ይህ መረጃ መሰረታዊ ነው።
Yes, for example, once you have an appointment here at the German embassy, ለምሳሌ በጀርመን ኤምባሲ ቀጠሮ ካለሽ በ7 ቀን ውስጥ ጥያቄሽ ተቀባይነት ማግኘት አለማግኘቱን እንድታውቂ ይደረጋል። አንዳንዴ ቪዛ ማንቀበልበት ዋነኛው ምክንያት መጠየቁን የተሟላ አለመሆኑ ነው። Grant a visa is because the applications are not complete. So people do not provide all the paperwork we need. We ask ሰዎች የምንፈልገውን ሁሉንም ሰነዶች አያሟሉ። እነዚህ ጥያቄዎች ኢንተርኔት ላይ አሉ። በመሆኑም ሁሉንም ትዕዛዞች እንዲከተሉ እመክራለሁ። In order to provide a complete application. Once the application is complete, ጥያቄዎችን ሁሉ በመመለስ የተሟላ መጠየቅ ይኖራቸዋል። ይህን ካሟሉ ወደ ጀርመን የሚሄዱበት ትልቅ እድል አለ። እዛ ሄደው የሚዝናኑበት እንዲሁም የትምህርትና ስራ እድል የሚያገኙበትም አጋጣሚ ነው። opportunity or to just find friends over there. Interesting. So what are the type of visas that you give? ምን አይነት ቪዛዎች ትሰጣላችሁ? የትምህርት፣ የስራ ምን አይነት ቪዛዎች አሉ? Yes, there are different types of visa depending on your travel purpose. የተለያዩ ቪዛዎች አሉ፣ ግን እንደምትሄጂበት ምክንያት ይለያያል። አብዛኞቹ ጥያቄዎች ለሻንጋይ ቪዛ ናቸው። የ3 ወር ቆይታ አላቸው። Stay of 3 months, but there are also other visa types. For example, if you're going to study in ሌሎችም አይነቶች አሉ። ለምሳሌ ለትምህርት ከሆነ የረጅም ጊዜ ቆይታ ቪዛ ያስፈልጋል። እንዲሁም በተደጋጋሚ ለመጓዝ እድል የሚሰጥ የቪዛ አይነትም አለ። ስለዚህ እንደ ጉዞ አይነት ይለያያሉ። ሙሉ መረጃውም ኢንተርኔት ላይ አለ። Yeah, but it really depends on the travel purpose, and all information is available online. Okay, thank you. So before እሺ በጣም አመሰግናለሁ። ከመላእክታችን በፊት ለተመልካቾቻችንና ኢትዮጵያ ውስጥ ላሉ ዲፕሎማቶች የሚያስተላልፉት መልእክት አለ? Yes, so after 3.5 years ከ3 ዓመታት በኋላ እንደድል ሆኖ በቅርቡ ወደ ሌላ ቦታ አዘዋወራለሁ። ግን የጀርመን ኤምባሲ በተለያዩ ዘርፎች ስራውን ይቀጥላል። is quite active in various fields, and we try to open up a German Chamber of Commerce very soon. የጀርመን የንግድ ማህበራት በቅርቡ እንመሰርታለን። ይህም የሁለቱ ሀገራት ግንኙነትን እንድናጠናክር ይረዳናል። And we just opened up last year the FC Bayern Munich football school, which is a official በባለፈው ዓመት የባየር ሙኒክ ማሰልጠኛ ከፍተናል። በጣም ታዋቂ ዓለም አቀፍ የእግር ኳስ ክለብ ባየር ሙኒክ ማሰልጠኛ ነው። እዚህ በመጣት አሰልጣኞችና ተጫዋቾችን ያሰለጥናሉ። በዛውም ኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን ችሎታ ይገመግማሉ። እርግጠኛ ነኝ ደግሞ ትልቅ ችሎታ አለ። Coaches and to train players and to see what kind of potential is here in Ethiopia regarding football, and I can promise you there's a huge potential. in football. በኳስ In football በኳስና በሌሎችም ዘርፎች። Awesome. Okay. So last word for the እሺ በመጨረሻ ለዲፕሎማቶችና ለተመልካቾቻችን የሚሉት So I ነገር tried ካለ? to say በአማርኛ አንድ ነገር ለማለት ልሞክር። Amazagenalo, it's a great time here. ጥሩ ጊዜ ነበር ያሳለፍኩት። የኢትዮጵያን እንግዳ አቀባበል አይረሳም እና ተመልሼ እስክመጣ ጓጓለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። Wait to come back once I have left. Thank you very much. thank you, and hope you have a safe journey. እኔም አመሰግናለሁ። መልካም መንገድ እመኛለሁ። I ተመልሰው will እንደሚመጡ definitely. Thank አስባለሁ። you so much.